Fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla. Ja, Rúnar, þetta var fullorðins. Þetta var alvöru, þetta voru tvö gríðarlega sterk lið og EMN voru mjög grimmir í dag og það var erfitt en ég meina leikur 90 mínútur og við heldum bara út þær 90 mínútur með því að hlaupa og berjast og hafa trú á verkefninu og skúrum tvö góða mörki restina og klárum þetta. Það kannski til marks karakterinn hjá liðinu að gefast ekki upp þrátt fyrir mótlæti, þið klúrið víti og eru undir lengi vel en þið komum tilbaka og þið klárið. Já, ég meina þetta bara nokkuð lýsandi fyrir þessa stráka og ég hef sagt áður, sagði það síðast gegn Fylki í síðustu viku. Við höfum trú á því sem við gerum, við mistum aldrei trúna, við ákvaðum í hálfleika, við erum ekki að panika neitt, halda áfram að gera það sem við ætluðum okkur að gera og reyna bara að vaxa betur inn í leikinn smátt og smátt og það tókst. Ég menn svona fannst mér leift okkur aðeins inn í þetta með því að bakka tilbaka í síðari hálfleik og leifa okkur að hafa boltann og ætla að verja fenginn hlut en hérna. Það gekk ágætlega hjá þeim, þeir fengu náttúrulega fín færi til að komast í 2-0 en við náttúrulega brennum að víta spilum líka á móti og en hérna klárum þetta svo bara með tveimur góðum mörkum og við heldum áfram, höfum trú á þessu og kláruðum þetta. Hægt að tala meistarahæfni? Nei, ég meina þetta bara gæði í liðinu, við höfum trú, við höfum gæði og við bara kláruðum þetta eins og menn og fótboltaleikur 90 mínútur, hvort sem skorar 1-0 á fyrstu og vinnur 1-0 eða skorar tvö síðustu mörk leiksins og síðustu 5 mínútum, það skiptir engu máli. Telur jafn mikið og leikurinn hann oft meira en 90 líka því að dómararnir bæta 3-4 við og þannig að við höfum nægan tíma og við þurfum að vera þolinmóðir. Við erum það. Og kemur með þessa skiptingu þegar 5 mínútur eftir hún skilar marki strax. Já, ég meina við sáum að það voru möguleikar í stöðunni að búa eitthvað til. Það voru svæði sem við gátum komist í og töldum að geta komist í og við sem betur verum komin með Björn Jónsson heilan og hann náttúrulega ótrúlega flinkur í svona litlum svæðum og hann fann strax lausnina og fann Óskar í fínu færi og lagði upp mark og frábært að sjá Björn inn á vellinum aftur. Bjarni haltra út af hann undir lok leiks, er þetta eitthvað sem þú þarft að ágjöra? Já, ég meina maður áhyggjur af mönnum þeir eru sparkaði niður hérna og það var pirringur í EM-unum eftir að við komast yfir og það lá ykkur þrír og Magnús tók ekki á því, mínu viti. Og þannig að það var bara eins og kannski gengur að gerist, menn verða fúlir þegar lendu undir og svona lítið eftir, það er erfitt að setja sig við það, en svona bitnaði aðeins á nokkrum mönnum eða leikmönnum mínum. Og að lokum kannski þessi klassíska bikarkeppnis spurning, átti verið einhvern óska mótrega í undirhaldunum? Nei, það náttúrulega ekki búið að ráðast ennþá hvað lið komast áfram, en við erum ánægðir að vera í hattinum, það klassískt svar og við erum ánægðir með að vera í keppninni og viljum bara fá heimavöll, það númer 1, 2, 3. Fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla.